padangan tiang di sinan bana tinggal ambo dalam daerah Rajorani. Lama tak ada kambang bimbing coy ko bana kalau latuo. Oi kama pai nak kanduang oi. Habai boati nena. Oi kama pai bai boati. Enak kanduang oi. Padangan tiang babuki-buki di kelok walan bajalan gadang bayangi di bawahnya. Awak tua badan larang kita yang di pondok usang. Jatuh abadarai dun sana. Tasabui banayang di sinan ada pamandian di padangan tiang talataknya. Oi manyasarun sana kalau lagai wakatu mudo awana pasu bapaturuian marasa badan dun sana. Kalau latuo nema amara saya dan kalau latuo tasabui bana bangedita duang inyo bana lemak guru ambonan punyo rato pandangan tiang sajak do indah banangkan duang gaek batenggang surang sajo laidun sana akorang kampuang oi tak membimbing lemak laidun sana tak membimbing oi
padangan tiang di sinan bana tinggal ambo dalam daerah Rajodani. Lama tak ada kama bimbing coy ko bana kalau lah tuo. Baik hati ko mai. Oh kama pai nema. Habai hati kama pai. Ai ai padangan tiang babuki-buki di kelok alan berjalan kadang bayang di bawahnya awak tua badan larang kinan kabar yang di pondok usang lahidun sana arang kampung oi haba uraya yamatoma aja tua kabanta yamato ai ai Tasabui banaya di sinan ado pamandian di padangan tiang talataknya. Oi manyasalun sana kalau lagae wakatu mudo awana pasu bapaturuian marasai badan delayai. Kalau lah tuoma amara saya dan kalau lah tuo amai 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 tasabui bana bange taduangi nyubana mak guru ambo nana punyo rato padangan tiang saja do indah banangkan duang gae batenggang surang sajo lahidun sana arang kampuang